Nō reira e te iwi, e kainamu atu ana te Pire Reo Māori Te Mātāwai ki tōna whakatinanatanga hei ture. Kei mua te pire nei i tētahi komiti whiriwhiri i tēnei wā, he tohu tēnā kua tata. I tēnei wā e tino pukumahi rawa atu ana te Minita Whakawhanake Māori ki te ārahi i te pire ki tōna mutunga, engari i whakatutuki tonu ia i te karanga a te karere kia kōrero mai ia ki a tātou o te motu whānui. Nō reira, ko taku pātai tuatahi ki a ia i mua tata ake nei, Ka ture ana tēnei pire, he aha ōna. Ko tōna mutunga, he hiahia nōku, otirā, kāore kore he hiahia anō nōu kia whānui tonu atu te kōrerotanga, te, te, te kōrero o tō tātou reo i te mata o te whenua, i roto i ngā toa, i roto i ngā kura katoa, kia whai mana tō tātou reo i te mata o te whenua. Koirā tētahi o ngā wawata kua roa e wawatatia ana. Engari, he, me kī, tīmata mai ai tēnei pire i te tau 1000, 987 taku mōhio, te tūmanako ia mā tēnei pere, he panapana haere te āhuatanga o te hiahia o te ao Māori ki tōna reo, otirā, he āki tonu ki ngā tari o te kāwanatanga kia kaha tonu te whakamana i tō tātou reo i te mata o te whenua. Kia ora rawa atu koe i tēnā whakaaro. Nā, mā te whakature i tēnei pire ka tū ko Te Mātāwai. Kāre e kore ka uaua ki ngā iwi ki te āta tohu māngai mō rātou ki taua poari hou, nē? Ehara, ā, kua, kua tae mai te rongo, ā, ki au, kei te āhua pai tonu te noho o ngā iwi ki te noho, ki te āta wetewete ko te mea e tika ana kia noho hei waha kōrero mō rātou. Ehara i te mea kua oti i a rātou ngā, ngā whakatau, kāo, ā, engari kua tīmata kē rātou ki te noho tahi nei, ā, ki te whiriwhiri e me pēhea e taea ai te whakatau i te mea e tika ana kia noho i te poari. Ā, i te ahiahi nei, ā, ka puta tētahi kōrero o tētahi o ngā mema pāremata ki te kī atu me āta titiro au, ā Minita nei, kia whai wāhi wā tātou wāhine, ā, ki ngā, ki, ki, hei waha kōrero, ā, kei te rongo ake te tino pūtake o tērā kōrero, ā, ko, i, i tōna mutunga ko tāku ko te kī atu, me whai i te hunga e matatau ana, e mārama ana ki te āhuatanga o te te whakahaere i ngā kaupapa reo i roto i ngā hāpori o te motu, ka mutu, e mōhio nei ki te kōrero reo Māori me pērā i te tuatahi. Mm, he mea nui tēnā. Nā, e taku mōhio e hoa, e rua ngā rautaki reo ka puta, ko tētahi, mā Te Mātāwai e kōkiri, ko tērā kē mā te Karauna, te kāwanatanga rānei e kōkiri, he aha i pēnā ai? Ko te ao hou tēnei. Ko, ko tā nā kōrero i puta i ngā tau, kia kaua e waiho mā te, mā te, mā te ao Māori anake tō tātou reo e whakaora. Me wā, me whai wāhi te Karauna, me whai wāhi te ao Māori, ana, koinei te āhuatanga o te whare, te whare o te reo Māori e kōrerohia ake nei. Ko te Maihi Māori, ko Te Mātāwai tērā, ko te Maihi Karauna, ā, ko te taha ki a Te Taura Whiri i te Reo Māori, ka mutu ki au a Minita nei me ngā Minita ka noho nā i tērā taha o te whare. Me kī, ko tēnei te tuituinga o ngā taha e rua kia taea ai te kī atu a ngā tau kei mua te araro, ehara i te mea kua kōhatu te noho o tō tātou reo ki te mata o te whenua, engari kua tupu, kua tupu, kua tupu i roto i te ngākau, i roto i ngā wāhi katoa o tēnei whenua. Rawe tēnā whakautu. Nā, āhea te pire ka ture, āhea Te Mātāwai ka tū? Ā, mō te ture, te tikanga ia ka mutu te wāhi a komiti e kōrerohia ake nei i tēnei rā, ā, taihoa ake nei mō te wiki pea, ā, kātahi ka whakamanahia mō te pānuitanga tuatoru, ā, i roto i te wā poto, iwa marama, te tikanga ia kua oti nei ia mā, i Te Mātāwai te whakarite i a ia anō, ā, ko te wāhi ki Te Mātāwai tērā, e pērā anō hoki te āhuatanga ki te Karauna, ā, ka mutu, ā, te tikanga nia, ka, ka, te tikanga ia, kotahi tonu te hoe a te mutunga o tēnei tau, ā, ki te paerangi mō tō tātou reo te paenga. Ka pai rā. Nā, ki tētahi atu kaupapa iaianei, i haere koe ki Maungapōhatu i ngā rangi whakatā nei, ko tā Tamakaimoana me whakapāha te kāwanatanga ki a rātou mō te whakaekenga o te pā o Maungapōhatu me ki te papa kāinga o Rua Kēnana 100 tau ki mua. He pēhea ō whakaaro ki tērā tono a rātou, he pēhea anō hoki ngā whakaaro o te kāwanatanga? E, kāore noa au kia kōrero ki ētahi atu, engari i rongo au, i rongo nei au i te mamae, ā, mō te āhuatanga o te ekenga o te pirihimana ki runga o, o, o Maungapōhatu, ka mutu, ā, ko te mahi, ā, te ma, te mahi nanakia a te kāwanatanga, ā, o, otirā, o te, o te pirihimana ki, ki a Tamakaimoana, Ngāi Tūhoe. E, ehara i te mea i rongo au i te, i te, i te kōrero mō te kupu whakapāha, engari i rongo au i tēnei kōrero, ūkuia, Nā, nā, nā ngā hara i tau ki runga i te upoko o Rua Kēnana, otirā a Maungapōhatu i ngā rā 100 tau kua hipa ake. Koinā te kōrero nui, kia pērā pea ki te āhuatanga ki a Mokomoko. Koirā te karanga o Te Whakatōhea i ngā tau kua hipa ake, ana, i rongo ake au tērā kōrero, taihoa ake nei, ā, ka kite au i tētahi huarahi hei whāinga, i te mea koinā taku kōrero ki a Tamakaimoana, ka hoki ki a rātou ki te kī atu me pēhea e taea ai te whakatinana i tō rātou wawata. Me te aha, kei te rere anō te karanga i tēnei wā nei kia uru ngā pakanga whenua o Aotearoa ki te marautanga ako o te motu, engari kāre te tāhuhu o te mātauranga i te rata, ki ō whakaaro he aha i kore ai? He pātai pai tērā. Māu tērā pātai e tuku ki te Minita mō ngā take mātauranga. Ko au tēnei e whakaae atu ki tērā huarahi i te mea e hia kē nei nā kōrero e pā ana ki a Ngāi Tātou me te noho ki te taha o te ao Pākehā i Aotearoa nei. Kāore anō kia puta ki te ao. Pērā i te āhuatanga ki a Rua Kenana i ngā pukapuka katoa, ko Rua Kenana, ko ia te rēwara o te ao. Engari, ā, Mena ka ruku tonu ki te hohonutanga o ngā korero e pā ana kia, ki tērā tangata, ka mutu, ki ngā uri, he, he tangata i whai i te whakapono, otirā, ko te āhuatanga o te mana motuhake o roto i tana rohe. Ko te aroha atu, kāore te nuinga o tēnei whenua i te mōhio ki ngā kōrero e noho tata nei ki a rātou. Ka mutu, pēnā i Rangiriri, ia rā, ia rā, e hia kē nei nā mano tāngata e taraiwa, ā, Pāhi nei ki tērā o ngā pā tūwatawata o Rangiriri engari he kore mōhio nō tētahi. I rā kē tētahi pakanga nui i tū i ngā tau ko hipa ake, inā kē te nui o ngā kōrero e pā ana ki, ki Rangiriri, ki Ōrākau, ki Pukehinakina, ki Te Ranga, ki Te Tarata, ā, tae atu, ā, ki Ruapekapeka, ā, ki Maungapōhatu. Nā, hei whakatepe ake e te Minita e te rangatira i haere koe ki te tangihana o Whai Ngata i te rā nei, he aha ō pūmahara ki a ia? Ā, ko tana, ko te pūmanawa nui, ko tana ekenga ki taku marae, ki Tarimano, me te whakahoki mai i taku tuakana i a Ernie, Leonard, tētahi, ko rāua rāua, tae atu ki a Tini Fox mā te hunga, me kī ko te matakahi o tēnei mea o te pāpāho i roto i ngā mahi o, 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 o tērā takiwā e noho nā koe. Ka tangi ake ki a ia i te mea, Ko ia tērā, ko rātou tērā hunga i whakariterite nei te āhuatanga o tēnei o ngā kaupapa o te karere i ngā tau, o Koha, o Waka Huia, ko rātou tērā i whakatū ēnei kaupapa, i tuku nei tō tātou reo ki te mata o te whenua mā te pā, mā, mā te mahi pāpāho, ā, ko ngaro atu tērā hunga, a Hone Kaa mā. Nō reira, i whakatakoto au i tērā kōrero ki mua i a ia, ā, me te kī, me te mihi nui nei, ā, me te kī atu kei te noho nama te ao Māori ki a ia, otirā tērā kāhui e whakatūwhere nei i ngā kuaha katoa kia taea e tāua te kōrero i te reo Māori i tēnei wā tonu nei. Ka mihi ki a ia, ka mihi ki tana kāhui, ka tangi ake ki a Ngāti Porou e aue nei i tēnei wā.